Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut adalah tutorial cara mengoperasikan mesin. Di sini ada mesin Yanmar yang akan dioperasikan. Jadi langkah pertama kita harus membunyikan terlebih dahulu. Seperti apa caranya? Dengan menggunakan alat seperti ini. Engkol untuk pemutar roda gila. Oke, nanti bisa Anda lihat cara mengoperasikannya seperti apa. Oke, baik, untuk langkah awal sebelum diputar kita pastikan gas. Nah, gas ini kita tarik. Ya, gas ini kita tarik. Nah, kira-kira setengah kurang lah. Kita naikkan, baru kita tarik kopling ini, lalu kita putar roda gilanya. Kita putar selengernya sampai kekuatan full, baru kita lepas sama-sama dengan kopling. Oke, lepas. Iya. Oke, mantap. Baru kita pelankan lagi, kita standarkan gasnya. Oke.